Ya ini dia ya, truk dari Blizzard. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Di sini sudah nyampe di lokasi. Tepatnya di lapangan tembak 514 ya. Dari Brewo Audio dan juga ini sudah prepare ya. Proses menaikkan ini lur. Ya ini dia ya, truk dari Blizzard. Sudah nyampe di sini truk dari Blizzard dan juga ini ya. Ya, jangan. Naik darat ya? Supir siapa? Saya sarankan kamu ya. Jadi diimbal masih ya. Penuh perjuangan ke atas ini, penuh perjuangan ini ya, sampai bannya seperti ini. Karena memang jalannya tadi kata supir dari Brewok ya, terlalu wow katanya. Ini proses penurunan lur, jadi diimbal ya. Jadi diturunkan, diimbal ya. Jadi sedikit demi sedikit pakai pickup ini karena jalannya memang sangat ekstrim sekali ya. Jadi sedikit demi sedikit diturunkan lalu ke ya Mas, tidak bisa masuk truknya ya. Oh harus pakai ini ya. Oh harus di oh nih ya, jadi harus proses imbal itu ya. Lihat saja ban dari anunya, jalannya kita lihat langsung. Jadi untuk panitia bisa lewat di atas sini. Jadi info ya, itu info barusan dari ini dia. Jadi proses di sana untuk Brewo Audio. Itu untuk truknya Blizzard juga di sana. Silau Pak. Jadi harus diturunkan dari sana lur ya, baru dinaikkan. Nah, sampai sana itu. Nah, ini. Lokasinya di sini, lapangan tembak dari ini ya.
Jadi jalannya memang jauh loh, truk ini tidak bisa. Jadi harus diangkut satu persatu loh dari sana. Nih ya perjuangannya. Diangkut satu persatu, lalu jalan. Sampai ke sana naik. Nggak ke sini. Sudah ready di sini? Ke bos. Ayo jual mana? Nih ya proses penurunan.